No sé cómo pasó que en 2 meses de la nada nos quisimos tanto, que dijimos y juramos nunca hacernos daño. Creo que haberte conocido es lo mejor que me ha pasado. Tan bueno. Pero si era tan bueno, ¿por qué no duró? Y si era tan perfecto, ¿por qué se acabó? Y solo pasó que un día te fuiste, nunca volviste. ¿En dónde quedé yo? Porque es más fácil siempre terminar que comenzar. Porque es tan fácil no